Duty ram ta zi luai the. Morning shift di tu taw phau he na bar ni la hang ga patient guang rei de re ta. Kum sui, kum sui, sa da rap, sa da rap tu ni. Nang gen ho za tu pha ready sw la tu patient nunc as robot kumna sam bam ra. Kum me, kum me, sister, kum me, complain nam sw tan gai le. Kum sw rap bam na di the, ki ni tu appreciate sw la mei sister pui ram si, si, sa rap, sa rap bam ni. Nang file gu nang siam bam thu. Patient nunc sam bam dang tuang dui kai. Patient khat bam e, emergency khou na. Kamei ha, kabung sw lana, kabung swmei khe ngam makmei tuang bu ram sw tei lam lana hospital khou kamei lam e. Zau thu, zau thu, bo de sa si, bo ta. Sister? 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 Khou bam the, khou bam the. Sister? Atuang patient hei kabung sw nang nga khang na mak na tui zau zai kathok mai hei emergency swmei the. Tabui ram sw sw ni na sa bung khou. Zanmei thum tang the, na mi thu nuh ma, ba na ba ba. Zanmei thum tang e, na clinic na na se na kai khou ma chu no. Kum da na ni tu gang ra, kadi khou gang ra, sw the, kum the, kum the, sa rap, sa rap kai khou ni, tu ready tu sw ngam mak ge na, kum mei tu kai tu ni. Sa kai tu nang tu bui chu na mei ta. Api ni sw, tingzin ne, la khwan ni. Api steng a. Ai tat ni tat da ngam mak khe, la sa ngam mak khe. Sister, mei fever ni chari, kau the fever ni check sw lo, ta nang thuk the mei na tu dam ngam mak mei. Tu nang nau mei ta gangduang mei ku thu thau da. Attendant thau cho, kapui cho, kanei cho. Ai kapam mi de, sister. Gay thi, gay thi kum ta, aniu guay, cha cha nung sw ni ta swlou kan the. Ai mei patient hei na cham ni ku si. Kabung swna ta kan sw suai bam kamei kha zang e, nai ni thum na tu dam, na tu sw ni kha kum la na kabung swna kamei kha ngam ngam khe kamei nai. Sister, zau zang mai na zau ku. Doctor ta, doctor ta tabui ta kana. Doctor khou round sa kan di hei di, hei su patient mai rum ki. Leo round sa kan di kamei tei ro trau di. Priority, emergency swmei patient khou priority ti ni de, sister. Is, nang guay na ram ni patient zu mei trip swmei ma lam khou tei kaphan ra, pai ni ra. Guay tuang pung sw ni ho tei rap rap la viral. Nani, ai, sister, mei nai ram ni tho, patient ta, ni kai zan ni ta ram kai. Nang training tang ni cho. Na thau than ma cho ni tu hai, hospital ta, oi, mei bam do. Doctor, ta kau tum tha tau kai, nang thay mak ke ta training ta bam mei tha nang thay mak ke tha senior nurse ta, experience mei ta kau tau ai sister. Tumai tu. Guang ram ti hei kau na wei tha. Wan thi. Tau tu tum ho sara tia tia ni bo ni tu sa. Tau san san sa lo ni tau phau ko mei tabui sw bai na sw thay mei. Tabui hospital na sw ai kan to dam lu. Bai hospital ta tu drop ni. Phu tho phone sw thu. Ai zau dat, sa dan ni do. Hapta dam ke tabui hospital thu ai to dam lu. Sister, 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 patient, sister. Suna lam ni sw. Kanei ta attend sw lou mei nurse tei, kanei ta adu sw lou tu bam na. Kana patient kabung suna bammei hei, sw ran ran thau ra ke kanei ta irritate swmei hian thau the, kumna tau le, nurse Hei da ka, senior information ti da ka, good nurse na role tu da. Talan sung ni khou mi hospital ang ma thra ti sa. Hei patient ta 30 minutes. Careless sw lang ni priority ni ti ma. 30 minutes se tang ni na hei patient. Hei zai ni hospital di khou. Hei ting ting ma tu pha ni tu. Na de. Dui zang ni bo. Dui zang ni. Ang dui bam si thai ni cha. Ang yang ni hospital ni bo. Na ke. Tang guang kung thi hui. Training ta bam mi sister kum da la ni. Tau hei good nurse tuang role hei kamei kathau thai nurse akhat re. Kumna kamei hei ward kam lana, katuang taanv kamei taanv namei tuang thau thayna taanv bammei tuang nurse akhat tuang role le. Sister, kana complain sw bam ni kabung swna ni, ba ni ba na mei ha, talan sw bam ni he, kum kachin big zau bam ni ma he, tabui hospital tu ni tu ai ni tuk ma ra ni he. Gay tu aniu bam te, aniu kang ni sai tu na gay ni tu lo da ni di te, aniu gay na. Tui tui complain bung sw mi na ram na tui tui sw ko. Api ni sw, apu ni cheng, abung sw mu sa de hu thai ni. Bo, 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 bo. Si, saruk ra di. Ani saruk ta nang he. Nrui na ta sa. Azan sister Rose twna kaw e the, ai kum department khou, senior staff nurse khou bammei the. Na tuang vital check sw hei kum ni, tabui tabui fever asu nai so, samei tei ni. BP le kum normal bam dai sa tei check sw hei kum. Chua, kum e sister gu ni tuang e no. La, nai di thu tabui masai sw thai dam the amo. Nde, te khe ni, phone nim na ni, tabui tuang patient ta priority ti mara ma, di no amo. Teu tin na bam mei. BP tu normal bam ni de, nang motion sw bam sa, BP tu normal bam de, BP low sw mak ge, temperature tu kati na nai na ni. Ai na duty doctor ta call swna, nang tuang tabui tabui direct call sa ni de, ai call sw ni de. Kai tu fever kau hak tu ni ho. Screen tuang ke 108 chu tang tu ho. Yeah, good afternoon, doctor. Doctor, patient akhat new admission kha bam bam e, severe pain abdomen, loose motion, fever ni. Tabui tabui swlou, tabui tabui swlou hai rei ni bo. Oh, dai di dai. Tina PC swmei bam ni, treatment painkiller ta tiilou hei thu, fever kai, fever tuang ni na swlou thu sai, mi tu swlou hei ti de. Kum sister gu ni mi tuang na klak tre ni. Nai, sangrang pana, suna bam de ni. Ai ho, ai sai thei kum he, khat ni. Nang kalan sung sung bam na ani, nang thei zai kum he. Hap na ni, painkiller ti de. Su ni tu ram madai. Su mak ge, sister. Su si su mak ge, bana zau. Su mak zang di. Sister, painkiller ka thu ti lo ban tha. Fever dai mei tuang fever khang ta lo hei the, mei tang khou painkiller injection tu khou tiilou dat kan the, mei tang khou fluid management sw kan ni, kumna dehydration tu sw mak khang fluid management tu swlou dat kan the. ta, minute gu dau, dau na kum relief sw kan the, kai ta ri. Kai na te ai na dui zang kai mai ho tu di kin bo phian phian e. Zang sini mak ri ne guak ta tiam tiam. Nang dui ram zang mu ri san, nurse nunc ri san, liau ra di kha ani, so da ni ma. Zang bam si pat tiam thau. Oh, kum mai tan he. Zang kai dunian pat tu zai ra ni. Aniu tuang first drama hei mei rui na luailou the. Kumna second ke nai de the. Aniu tuang mei first drama rui na, katuang, aniu tuang drama tuang khat rui na good and bad quality role of nurse. Mei tuang kaba rui nai e, swmei lungning ryanrana gangmei ganv khou nurse akhat rui ariu chuilou e thei, half of the problem swmei ryanramei hei solve sw tuang e. Kum, tau hei, aniu kamei shopping tana bam tuang e, shopping tana bam khou, kamei ryanramei tuang sw tuang e. Ai shopping ta bam tuang e. Na khang ni ka tuang. As ara na khang si zai. Program ram gay si na, program ram gay si na. Hello. Ai Sarojini khou shopping ta bam de. Alai program ram gay si na. Nang khang thu ala ngam mak khe, ara na khang lau mak khe. Hello, hello, network nungai mak khe. Hello, oh, chu da the. Ruangmei form freshers meet o. Ruangmei nurses get together o, luai thu no. Mei ban ha, kummei tei hap ring kanei ta ni ma tuang si. Tabui swna, celebrity status. Na, ai shopping sw bam di he, ai tei disturb swlou gay mak khe. Kumna la khat da rui na ai tu na nei tu rei mei ta, pi nei la tei ni. Sa tuang e na. Pi nei la shopping ta la khou, Ruangmei nurses get together gang the. Ai tu hak lou mei tu ba, hak dam khou. Celebrity status nai tuang khou. Salman Khan ti makai kuat kanei na doi sa. Ai celebrity na mak kini sa. Tabui sa rau nu tha dam pe pi nei la. Akhang drama khang script ti tuang e tiki ai arana tuang dialogue sa kan de twna ai sei shopping ta bam tuang the. Ai rui mi si. Sa na na, mak khe kai ni almirah khou madai lam bang di se. Ai ta pa khang de the ban ha khang mak ta ra. Ban ha khang mak ta ra. Akai tu na, mei za ti nei ban lu ta khang o. Kakam ta ta na shopping ta tuang ti no. Kai ta tuang se dai duty ta tuang. Kai ta tuang duty ta tuang khau ta budik se. Ui, lam khou gay gay sw ni, guay ti da. Lei, mei khou ni la ni da zing. Mei khou ni la ni bam Ruangmei nurses get together khan ni. Lam kai. Shopping hei ta gay ra. Sunday market, Sarojini Sunday market. Tabui ram tin so, panty khou ta leng nai ta ni khou. Til, til lang ni, phay ba rau bam si ba. Ai ta katun, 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 katun na ni, ai ram sai nunc, pura ta tam ra. Hu na da ri ni. Hei kum situation ni nai na. Kumna ha. Drama tuang thay lay na taw e ai de. Condition bai lou na ban. Khang athura na si kum. Aban su tha kum. Nang kan mak kaya, Sarojini ta bam di guay. Mei guay na thau zu kakai dress ke, tu bu ke thana, su e, su kho, dui na kang tu dui. Bhaiya, bhaiya. Bhaiya, dui kang ma thu, bhaiya. Lo, api, api. Api! Lipstick ni tai heng heng tu. Sa, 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 bam ni ho, bam ni ho. Check response. Ai mu selfie la ni kwa. Thiak ta suang ta viral ta da bam na thi ni nunc ta bui da. Medical line khou bam mei nai ta swlou diu. 102 call sw tho. 102 call sw di thu tabui bui tuang sum chu tabui bui tuang, nang sw ai thay ma thi. Scene safety and clear photo surrounding. Clear surrounding. Hello, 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 hello. Oh, is this emergency number? I call from Sarojini Nagar. Huh? I can't hear. Please, please, please. Sarojini Market, gate number, exit number 2, please. 25, 26, 27, 28, 29, 30, change. Pulse nai the, pulse nai the, ambulance khwan ni chu kum the. Mei na katuang pheyban kani ta zauc silou. Api. Dui zang thu, dui zang lou kum ta pi ti dungc, kamei dungc bammei ta ti dungc thau lou ko. Ai sa ngam ni ta. Hei the, hei the. Nai ambulance a? Oh, ai ambulance de. Kum kai lou ko. Wa, ai, kanei kum pun ha lou ni. Nang tan hak di do, thiam ni di. Sa kanei na kum ni hei. Ai, sai sa si ni nang tan gu luai di na. Ram tu ni ram ma kha se. Tahan na kan thai. Patient tei kamei na, hei kummei tuang pui kaimei ganv khou CPR tiilou mak ge sa tei nuhmei tuang chance nai e. Kumna tawmei CPR tiilou khou na patient ha kamei revive sw dana kamei kakai, hospital safety khang, safety further management khang hospital khou shift sw kan the. Kum cho ki patient ha conscious gang na the samei tuang role the ya. Kumna taw, aniu tuang CPR tiimei tuang step, aniu tuang Catherine rui na kamei step nai e, mei tuang step ta kamei salou puni e. Aniu rui na taw kha dui na na CPR tuang source lou kani khou a, mi rui zana bou kai lu kan khou tei ni, mi tuang chest khou compression swmei, kapi khou position swmei guay na ta. Hei ta explain sw khou tu ta ban ram na, hei tiki kaganv dui, mi zaeng kha dui dui na salou puni. Adult sam thu ganvthau nunc ta swmei thiak bai, galau nunc ta swmei thiak bai, na infant na nau nau na, nga heng heng na swmei thiak bai na ni. Sam rap rap na salou puni de. Na hei sam mu ga khat khat ni salou puni. Sam thu, movie mu gay na zauc di ne, thau rei ga ai class 5, 6 dan rei movie zauc tu nge si. Doctor pat ni na, ne, si na kum ni. Na, family nunc ne khou pat na, "I'm sorry, we can't help your patient," kum swna, kap thau khang thina. ICU room thu ta gut puni na ni ka, kakai kamei zian pui ram tha kapui ni ni. Kumna thei kum zo, thei kum zo na ni. Kange, kadap kum khe swna kum thu lo. Monitor ta tu, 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 ta thau lou thina, hei ta ni how lou khang e, na than, ning e. Hei ba, hei ganv khou ta, thei tang hei tu nim na thu, kum da bam khe sw ki, ring thau ta kum sw chu, na ai hei ganv ta thoi mak ge na. Na ai nursing tam lou na CPR, basic life support kum ganv ta. Khou tei ni life sw ka hei movie ta pat kum ge si. Ki, aniu tuang drama team na ata CPR tuang hei lam tina kha, explain swlou ni khou guay na ni aniu tuang viewers guay khang thaylou khang. Kum sam ziang hei ta sw ge ta khat pat tuang da mak tina relate swlou plan de. CPR a, tei ai sa ni mo scenario kanei nai e, khat rui na aniu witness sw makmei, khat rui na witness swmei nai e. Tei ding khou, hei ta CPR khou ni, chest compression le breathing ti nina re. Atau aniu na breathing tuang show sw de kalam di ho pi Regina ta Sarojini kakuay tuang khou na kamei aniu mi, aniu hu khou bam kai tu nina. Kum tin zaeng rui kakhang breath ta kage mei e, kum zaeng rui chest compression ta ti kan tu e. Hei ma khat da rui na, asei da wa, COVID patmei zaeng, COVID ho, breathing khou rui kum khou rui na transfer sw na ni, lei no nunc ta. Kumlouna kasaek nunc rui na, kagay tuna zauc zang lan phuammei nunc ni no e, hei kan ta mouth to mouth breathing ti ni ge. Kumna khat, asaek tuang scenario khou da rui na, rui na, khou ma sw man ta aniu guang ta phuammei no e na, hei kan ta ni aniu mouth to mouth breathing sw ni ge. Kumna chest compression na, 2 minutes, within 2 minutes nung khou aniu tuang brain khou a oxygen le blood circulation guang de tuang masai thei kumna. Hei chest compression hei CPR hei within 2 minutes khou hei patient ta, nang tuang patient thow ni koi khou bam ni nuh de, seng khou bam ni nuh de, nang khat ta, kumna liau mi ta how e tha first aniu rui show swlou kan e, kangaeng khou dap ma, api, api, api na dap kan mi ta. Kangaeng kaneimei khou dap nina de, khatna khou rap mei ma, forcefully, mei bau khou dap nina re, kumna patient tuang right side khou, right side khou ding nina re. Kalam ni ho, nang left side khou ding na, pi, api lak yung khat ni zang bo, nang tumei zibam khou na, liau na mei lou na zibam tuang khwan khou na ta kaphi bam ni nuh na ni. Hei zaeng khou rui na, right side, patient tuang right side khou ding khang the.